Aro ripengrang, anga iakoba aganna sikenga, Delhi namen dal·gipa biap ong·a. Haida saoba gital mande Delhichi ange kamko ka·a ong·ode, MP ong·a ong·ode, brangnaba donga. Maina Delhi bilongen dal·a. Manderangko uina nanga ma·si. Kattarangko knasoani gitade, Agatha an·tangni ku·sik jokgipara, ia Agatha an·tangba skango MP man·chengmiting somairango brangna nanga. Maina balwa gride, bol bijakba moja ineming agana. Mo, uni gimin biaba an·tangba skango Delhio brangakon brangade. Indaken da·o NPP-rangara, bisong Agatha mangara, BJP-rangko jakbitenga, BJP-rangni ki·sang ki·sang ja·rikenga chamcha dakeming. Indakeha Delhirango branggen, mai dake inerang. Ekdom taning dongsranggijagipa nomangba, taning donggijagipa mangba, ikora, da·ororode GPS location-kora ma·siaide. Aroba aganaia, iko changjanachiba ong·jawa, skijokode changba changaia ikoa. Chinga poraiagrigipa middle class-rangan, indigita Uttar Pradesh, UP-o, indigita dal·gipao, bani Gondana, Noidana, bani Kanpurna, maina, Deorina, Seorina inggiparangkon chinga nikpilengode, Banarasi, Banarasna, maina inggiparangkon, aro Delhini katta, Delhiode kona noksikgimikon GPS location set up ka·sranga. Au, maiko brangnokka ikora. Aiao, kra cha·chaka indakerangde da lechar mariabo, lechar man·jaode donsrangaibo. O, Agatha.